Talaga naman naging mainit ang pag-ako kan Bicol University sa indang mga bagong bubugo na estudyante sa ginibong duwang aldaw na Biotopia Grand Freshman Welcome Party. Kan nagtalikod na Biyernes kan inian puunan. Pira sa mga highlight kang aktibidad ang grand opening parade, miridbidan booths asin kalawakan da concert. Sigun sa external vice chairperson kan BU Student Council na si Stacy Daniel Alamares, ini ang primerong best na nakapagkondusir naman sindan welcome party matapos ang pirang taon na pandemya. Apwera sa freshmen, bukas ang aktibidad sa gabos na estudyante kang universidad. Imbitado man maginan sa indang satellite campuses. Presente man ang man iba-ibang organisasyon. Of course, sa mga freshie natin is that enjoy your college life and do not be afraid to try new things. Kasi to be honest, takot po akong hawakan tong freshman welcome party kasi sobrang laking event, sobrang lawak ng sakop, knowing that we are 28,000 plus population po in the Bicol University. Sobrang takot ako, but I decided to take a risk. Pero yeah, yung risk na ginapanan ko, worth it siya. Ang magbabarkadang ini, ugmananggad na ma-eksperyensya ang siring na welcome party. Bago, since first year kami, pa lang, puro online, lang. Ngayon, parang may IRL na event sa wakas. Kasi syempre, nung pandemic, wala mga ganitong event. Tapos ngayon, na-experience namin yung ganito. Wala ganito sa amin. Ang magbarkada naman na si Emerlyn asin Tristan, pigkuaman ng party na pagkakataon na mabisto pang lalo ang sa indang mga kaklase. Actually, super fun po. Na-enjoy po namin yung music, especially po yung mga booths. Super creative nila and super ang gaganda po. Nakikita po talaga yung effort nila. Up to now, actually, I'm going to meet them later kasi we have this circle of friends and they're really nice and I really like them as individuals. Saro sa mga nag-perform sa party ang kakagraduar pa sanang si Malis. Message ko lang sa mga BUNU performers is that continue to hone yourself, never stop learning, and just enjoy the moment kapag may opportunity, take it. That's it. Apwera kan kaugmahan, tigdi man sabay na ipiglunsar kan USC ang sa indang mga proyekto. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.